Bala peninga subscriber YouTube channel Panggau Libau TV. Cerita kitai ke sekali tu ke benama Ni Anak Ba Dalam Perut Aku. Bala peninga subscriber YouTube channel Panggau Libau TV minta ampun sebedau kita mending ke cerita tu. Laban Cherita tu udah kala dipansutka aku taun nyin kemari. Ni pengelama iya sang nyentuk ke diatu aku nyunda nemu kemaya video tu dipadam ke YouTube. Tang kemari lebuh maya aku ke meda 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 utai ba YouTube ku utai ke lama lama taun nyin suba dia aku baru tepeda ke nadai. Bendar ku ngiga dini alai penerengkah iya nemu nya iya udah kena padam ke YouTube. Nya alai ku ngambi iya pulai baru, dadu ka aku tadi lalu dipansut ka aku maya tu. Aram, aku meh kitai mending ke cherita tu baru nang ngawa dua kali mending pama meh seraya nganti mata ke deka tinduk. Au. Minta ampun sekali da agi peninga tang taja pia terima kasih agi kita ke suran nyukung channel Ngolibau TV. Selamat betemu baru ngagai semua kita ke ninga tauka seruran nganti cherita bisi pansut ba ruai channel Panggau Libau TV. Aku malam tu baka selama dia maya pukul lapan malam pansut aku ke ruai nungkun lampu kitai au ni bala kita ke bukai deh. Nama nya agi bedau mayuh pansut dah tembu ngintu diri kini udah tembu makai bisi ke nya ke bedau mandi menya eh macam menya. Tang enda ngawa barang sapa ke dulu dulu ga bekayuh lagi sida nitih dudi. Nyadi kemari aku udah nusi siti cherita manah amai cherita diayah Kantu Buyu. Enti kita berati ka aaa utai ke disebut aku dalam nya cherita ke dirintai ka aku ba dalam video nya kemari mayuh amai pengajaran iya tauka munyi jaku kemaya hari diatu moral of the story iya au anang jai enggau orang taja pan enda sebaka gaya aaa pengada ke dunya taja pan tachat taja pan enda chukup tu enda tu enda nya tang iya mega aaa sama mensia baka kitai anang keji ke orang ke baka nya sayau meh orang ke nya manah meh enggau iya bebakih bekaban enggau iya laban tuan enda nemu nasib iya dudi hari baka nya au pia mega ba senentang cherita kemari pen aku bisi nyelit ke iya senentang kitai ke bisi ngembuan tajau lama kena diintu enda dikena nadai ditepu ke utai nya mega enda tau laban ulih ngujung ke penanggul penekul ba ruang bilik kitai alai buyu besarang. Au aku rindu lebuh ku becherita reti utai ku aku tu tadi dalam setiap cherita ku nya aku bisi nyelit nyelit ke mimit mimit enti kita berati ke enggau betul. Enggai entu ngena ke dalam endar laban bala nembiak mayuh mega ninga cherita ba ditu nya alai ti baka kita ke nembiak ke agi sekul ti kita enda nemu reti jaku dalam jaku Iban amai kita tau nanya apai indai kita au. Nyadi sekali tu kitai bulih baru cherita ari pengarang ke ngarang cherita Dayah Kantu Buyu kemari. Iya mega bisi ngarang siti da agi cherita. Tu pawa ka aku ka sama sama sebaka sebaka pemanjai lagi. Enti cherita sida marai sida berawang kemari sida aki kejang langit sejam setengah. Tu jangka jangka aku pan sejam setengah lagi. Peratika kita manah dinga manah. Au, udah kita mending cherita tu nyentuk ke ambis baru kita komen. Nama utai ke disampaikan dalam cherita tu. Au, pengajaran pengajaran moral of story iya baka nya. Tajuk tu diberi iya Ni Anak Dalam Perut Aku. Emm. Aram kitai berengkah barang sapa ke bedau ngaga kopi gaga dulu. Tumbas iya tu lagi pema tudah pema tudah bekayuh lagi ukai tau ngetu ngetu agi. Ngetu enda ngetu lagi datai ba penyangkai din kitai. Au. Nyadi malam nya begau sida layang serumah. Bisi nya nagang, bisi nya ngetan meh. Tuai rumah layang seduai bini iya ke benama Jelimah sigi mati idup. Enggai nerima menantu iya tama ke bilik sida iya kia. Biar diburu iya anak indu iya enggau menantu laki iya ari rumah nya malam nya. Naka pengenggai-ngenggai seduai iya ke anak enggau menantu nya. Nyadi, pengawa sida malam nya beketu bala peninga. Nama ga kebuah kitai nyu ninga sida tuai rumah layang tu nyu charut malam nya. Nyu muru, nyu ngeju ka anak indu iya enggau laki ke ka enggau anak indu iya jadi malam nya benung ba ruai dia. Nyadi, anak indu tuai rumah layang seduai Jelimah tu ke benama Julan. Julan tu tuai lalu ke biak ke benama Sulan. Julan seduai Sulan tu sapit ko jerita. Ada ke dunya sapit tang Julan dulu dinya baru takah enda lama ulih nya dintudi Sulan. Seduai iya bela pemajik nyu memelan baka bulan. Iya ga seduai iya chukup pemurak. Ba rumah panjai sida iya dia bisi siku lelaki tu bala peninga. Ukai bansa ke ti Iban tang lelaki tu bansa Memaluh. Iya tu tadi kelia. Datai ngampar. Enda pulai ke menua sepiak kin agi lalu diambu riti enggau sinjun tu ke anak iya. Kenya ke cherita tu suba. Laban riti seduai sinjun lama seduai iya udah jadi melaki bini. Lebih 20 taun. Tang seduai iya lalu nadai anak. Nya alai, lelaki ke bansa Memaluh tu tesat ngampar kiya suba ke benama Maluh. Alu dambi seduai iya ke anak diau enggau seduai iya nyemilik seduai iya dia. Maluh tu suba pan lebuh ditanya iya madah nadai ati agi deka pulai ke menua sida yakin. Au nyu nyamai meh riti seduai sinjun tu lebuh ngereja pengawa di rumah tauka tanah laban ke maluh maya nya sigi iya benung bujang raya. Tulang ke benung iya tegar. Takah empat taun Maluh tu begulai enggau seduai dia riti enggau Sinjun. Dia disena mukai-mukai Sinjun tu tak alu mati. Iya ke mati kena pantuk ular kengkang mau. Nemu kita kengkang mau ke aku tu bala peninga. Bisi keda ngumbai tedung bulan, bisi mega kengkang mau. Kengkang mau tu iya besurik iya. Aaa kuning chelum, kuning chelum ke nya iya tadi. Nya semadi ke nyau semadi kitai ke udah nyebut kengkang mau tu. Anang enda bejimat kita bala peninga. Kita ke suah mindah ke tanah ba ai nginti ini. Ular kengkang mau tu chukup jai. Nama kebuah aku madah ke iya jai. Aku enda ingat tang rambau aku agi mit suba maya nya aku agi sekul ti enda taun empat taun lima. Kami semenua siku udah mati kena pantuk ular kengkang mau tu. Malam. Mulut pala iya nya bisi mulut iku iya mega bisi mulut enti kita berati ke iya. Laban ke lebuh iya ke melit siku niang nya suba iya penalu dipantap dibunuh kami suba. Dia kami meda. Iku iya bisi mata checheli lalu mega bisi ngeli bisi mulut enti kita berati ke iya amai amai. Ular kengkang mau tu uhh aku taun enam lima iku kami sebakih nginti malam idup kami api api meh api laban ka kena nunu ikan nyadi ga maya nya suba ga sigi ngena pichit. Nemu kita pichit ke ngena bateri. Ukai baka diatu, diatu pichit main cas. Nyadi suba pichit ngena bateri lampu kuning. Dinga tu temepak utai ari ili ular kengkang mau tu muai diri ari buluh. Iya lalu ngelantar uhh ari ai lalu niki ke pantai. Iya angai meda api. Api kuning angai meda. Separ meh kami tu ngelari kediri nasib nadai puni. Au nya aku nyu ngelimpang mimit. Ngerampit mimit minta ampun bala peninga. Aku enggai enda madah ambi kitai sama bejaga au kelebih lebih agi kita ke tuai ngiga utai ke sebelah tanah. Negu dulu meh besampi pama sebedau nurun ke tanah. Nyadi Sinjun tu mati kena pantuk ular kengkang mau lebuh ka nurun nimbak malam. Laban ke puni ka makai daun ubi, daun jabang menya tadi daun pasa. Tang nadai dipanduk riti malam nya. Eh pegila sekali meh nutuk daun ubi nya nyu lembau tulang tu. Bisi ga lauk bukai nya dia udah mansau. Ku riti. Mati Sinjun tu tadi tinggal riti enggau maluh tu aja. Nyau meh pengelama ke diau serumah nyenggulai nyerak bala seriban dia. Nyau nemu deh maluh tu tadi wai jaku Iban baka kitai tu maya ke bejaku. Maluh tu taja pen iya bansa memaluh kampar datai ke rumah kia. Iya tu ukai bansa orang ke jai gamal. Maluh tu kelia. Iya sigat, tinggi sereta burak. Idung iya mancung. Iya ga rambau nya suba deh ko jerita wai mayuh orang kampar-kampar. Au datai orang ke ari menua-menua jauh menya. Nya alai engka nya nyau pemuas ke bepeda enggau pangan diri menya ko jerita. Dia deh maluh enggau Julan tu pan lalu labuh pengerindu. Seduai iya bisi ati keran sereta ka ke pangan diri. Julan pia mega maluh tu nadai alai endur mantah. Gawa apan nama semua nang sigi temu iya magang-magang. Adat sereta budi basa endang sigi udah chukup diajar aaa niang Sinjun enggau Riti enda tau enda bebasa ke orang tuai anang jai enggau orang. Enda ngira nya tuai tauka biak singkung belung tachat tauka buta mesti manah. Kira meh bisi setaun seduai ke udah bepangan. Julan seduai maluh pan alu nuku ke ati diri ngagai apai enggau indai seduai iya. Maluh madah ngagi riti, Julan madah ngagi indai iya Jelimah enggau apai iya Tuai Rumah Layang. Nyadi riti tu setuju laban Julan tu sigi temu indu ke manah iya. Manah iya nelap, bajik. Enti mansa orang tuai nadai nemu enda nanya iya wai. Au biar ngerampit mimit nanya biar pansa ba sebelah rantau jalai nurun mandi nanya mih iya. Empa pemanah julan tu enggau mensia. Tang riti madah agi maluh ngasuh julan tu nguai ngagi bilik sida iya kia. Kenya ke iya. Tang. Tuai Rumah Layang seduai Jelimah enda setuju ke Julan tu jadi enggau Maluh. Mati idup sigi enggai. Enggai bemenantu ke Maluh. Nadai aku nemu menantu ku orang kampar enda nemu hari ni penatai asal. Sapa iya? Sapa bala iya? Kitai tu enda nemu. Aku sigi mati idup enda setuju. Ukai nya nadai laki iban ke bukai. Aja iya kitai Iban serumah tu. Orang kampar nya ga pilih nuan nyadi ke laki. Eii biar deh enda belaki enda aku tu setuju ke jadi enggau maluh nya. Pia ku tuai rumah layang wai bejaku merak anak iya Julan nyu bediri ba tengah ruai malam nya. Nya tu kitai nyu nikal ke pun baru tu bekenya kenya tadi tengah tengah ruai nya iya bediri nyebut utai munyi nya. Orang ku bala peninga penuh ruai nya laban orang sampal datai. Nyu ninga memagang laban ke sigi duduk begelumu ba ruai tuai rumah layang dia. Laban malam nya Maluh enggau Julan sigi deka nuku ketuju ati diri alu deka nimpuh kemaya seduai deka jadi melaki bini. Indai Julan Jelimah pan pia mega. Iya bediri wai nyu bejeka pinggang. Bejaku bediri tengah ruai dia nganu tudah Julan. Lalu madah ke Maluh sigi enggai ngambi Maluh tu ke menantu. Tang deh Julan iya tetap madah kediri. Deka jadi enggau lelaki ke dipilih ati iya. Iya nya sigi maluh. Sigi enda berubah jaku Julan. Meda Julan tu sigi mati idup ka jadi enggau maluh tu tadi. Dia ditenda liat layang apai Julan ke benung bediri dia. Tak alu mansang iya ngagai Maluh enggau Julan ke duduk berimbai ba ruai iya dia muak ari atas. Tak alu tarit iya angkat alu dijuk ke pansut mungkin kaki lima kin seduai enti ke diwai. Nya meh bala ke bisi ba ruai dia pan lalu begau ga bela angkat nagang tuai rumah layang seduai bini iya enda ngasuh muru Julan seduai Maluh nya ari rumah nya malam nya. Nya bala peninga. Nya utai ke didinga kita lebuh pun cherita tadi. Ke nya utai nya nyadi malam nya. Nya meh kita ninga sida beju-ju besu-asur pun cherita tadi. Tuai rumah layang tu enggai ke maluh nya laban orang kampar. Hah bisi indai. Berasai meh gaga orang baka nya. Neh pia iya unggal. Ni kita ke laki-laki ke bujang-bujang ke bedau bini sama kitai tu sama bedau bini. Hihi. Au parai gaga apai indai indu baka nya ti ngagai kitai ne pia iya eh macam gula. Tang ngarap ke enda meh ngarap sida apai indai indu manah enggau kitai. Nyadi nyau dipandak kitai jerita metu wai. Pengudah ke malam nya, Maluh seduai iya Julan alu netap diau ba langkau umai sida Maluh. Seduai enda dasuh apai Julan tuai rumah Layang nyengulai sida rumah panjai dia. Laban ko apai Julan, seduai nya mina ngasuh ari kudi ngasuh rumah angat sereta mai penyial ba bilik sida tuai rumah Layang. Malam nya mega Maluh Julan alu kin seduai iya bai ke sempun api uhh kati nama nya alu ngagai langkau sida Maluh kin. Kin meh duai iya malam nya tunda udi pangan diri. Nadai menya ko jerita wai tang laban ke sigi udah enggai mayuh meh macham jaku apai apai Julan laban enggai ke maluh. Langkau mai sida maluh kalai seduai Julan diau ngentap kediri dadu ke maluh manah manah. Nyau ditambah ke iya besai agi. Au nyau digaga ke maluh tu dapur kediri bilik pangging bilik besai tanju ujung bilik tanju mua ari luan penatai tadi macam meh. Au laban duai sigi nyu diau dia. Nya alai langkau umai nya tadi nyu ukai baka gamal langkau umai nyu baka gamal rumah. Indai Maluh ke benama Riti luba ga iya bemalam enggau seduai iya ba langkau dia tadi. Luba ga nya pulai ke rumah. Nadai penanggul pengidup Julan seduai maluh ku jerita idup baka orang bukai nya mia. Nyadi madi Julan ke sapit indu ke benama Sulan. Iya suah amai iya datai ngundang aka iya Julan ke iya. Mai mansai mai ngiga tubu maku pengawa seduai iya au. Nemu meh layang seduai jelimah tu Sulan tu ke suah ngundang aka iya Julan Kelangkau kin. Tang seduai enda nagang laban nemu Sulan tu keterubah suba laban nemu Sulan tu suah amai nyabak lebuh tinggal kaka iya Julan. Kira meh takah setaun pengudah nya. Datai beberapa iku orang ari menua ili nanya Sulan tu ke bini. Iya nya siku lelaki ke benama Tingang. Tingang anak tuai rumah Kalang. Nadai nganti lama, tuai rumah Layang sigi setuju panjai tuchum iya. Takah sebulan udah nya. Julan enggau Tingang pan lalu dipenyadika nyadi melaki bini. Dipaduka nyadi melaki bini meh seduai iya. Nyadi maluh seduai Julan dikangau ke Sulan tu datai enda tau enda malam seduai Tingang ke deka nikah jadi melaki bini. Maya malam pengawa nyadi dia deh Julan seduai maluh. Datai seduai aku jerita. Seduai duduk beruai sida maluh. Tudah Julan dia iya duduk ngimbai entua indu iya riti. Semina meda ari jauh aja meh tudah Julan ke mansang semak ngai nyadi meliar ai mata tudah tuai. Ukai nyabak nama tang iya nyabak gaga ke madi iya Sulan nyu belaki enda berasai. Tembu pengawa nya tadi dia meh maya pengawa orang ke nyu ngirup, orang nyu berami. Dia sulan iya penalu beguai-guai ngelawa aka iya Julan ke duduk ba ruai sida riti dia. Datai iya dia, iya lalu merap aka iya. Gaga meh. Gaga ke Julan lama ne peda Julan pia mega nyu nyabak tudah tuai gaga ke madi iya Sulan nyu belaki. Benung tudah Sulan tu ke beberap enggau Julan ba ruai dia. Dia ditenda berasai tubuh Sulan tak asai ke dentun tarit orang ari belakang enggau naka pengudung. Peda talayang. Apai Julan seduai Sulan. Kepa deka kiruh berap ngurang ke nadai guna baka nya? Eih, ngai ke penyial ngerempit dei. Alai pulai ke bilik kin. Pia ku tuai rumah Layang wai. Au merak tudah Sulan. Nyu nyabak tudah Sulan agi ka beberap enggau madi iya. Nyau metudah Sulan enggau sabak-sabak belawa pulai ke bilik kin lalu niki ke sadau. Betul bendar ga maya nya mansa Tingang tu aaa laki Sulan tu tadi. Nyadi Tingang tu iya benung nyadung ai tuak ngagai bala ke ba ruai dia. Meda iya tu tadi. Dia Tingang lalu nanya, Sapa nya pai? Ku Tingang nanya. Eh, nya anak sial. Anak kurang ajar. Anak enda mending jaku apai indai. Bisi datai pengerami seduai gat. Dia anang semak iya nya. Nya orang kampar nya, orang ke udah ngasuh anak aku jai lalu enda mending ke jaku aku enggau indai. Enggai ke sial iya ngerampit ngagit dik legi. Alai ken dik. Anang nyadung serai tiga nya. Pia ku tuai rumah Layang ga madah ngagai menantu iya Tingang. Tudah Julan ke duduk ngimbai entua indu iya riti dia mia tadi. Nensam ke mua iya lalu meliar ai mata iya. Sigi tudah nyabak. Maluh iya berasai malu berangat mua iya. Laban tuai rumah Layang ke bejaku enggau Tingang nya tadi lalu nunjuk ke mua Maluh. Ditambah enggau nyawa iya inggar. Orang ke ba ruai nyu tengkelap ninga jaku tuan rumah layang nya tadi. Orang palu merening maluh memagang meda pia nyu malu entudah maluh. Asai ga kitai nepia iya wai gaga orang baka nya malu meh kitai. Ukai kitai tu batu. Ukai kitai tu tunggul kayu nadai asai malu dia meh maluh tadi nensam ke mua iya merening tikai bemban dia mih iya tadi. Laban anak aku jadi ngurang kampar anak pan seduai lalu nadai bulih nya tulah enda ninga ke jaku apai indai nyu udah berapa lama udah jadi nadai betulih ke anak. Pia ku tuan rumah layang wai agi nampung jaku ti iya enda puas bendar ati enggai mai iya meda maluh nya ku jerita. Nyu enda tan deh ninga jaku tuan rumah layang Julan enggau Riti. Nyadi Riti pan lalu mai Julan tu angkat tama ke bilik iya. Julan nyenguk sabak-sabak meh nya. Maluh pia mega tudah tuai agi duduk di ruai ngibun ruai sida iya empu laban ke bebasa ke orang empu pengawa maya. Tang iya tu tadi lalu diburu entua laki iya pulai au terumah layang nya tama ke bilik. Malu ai ukai bula enda malu tang kati ko enggau. Angkat meh tudah maluh lalu tama ke bilik maya. Pagi nya Julan riti enggau maluh tumu sida iya tiga mulai kediri ngagai rumah din langkau sida dumai din. Agi ngetat ke mua malu meh sida iya tiga datai ba langkau. Sida lalu ngintu diri. Nadai mindah sida iya sehari nya semina begiga ke lauk sebelah babas dia aja. Nyadi nyau dipandak ka kitai jerita tu bala peninga. Takah dua taun pengudah nya tadi, dia deh madi Julan ke benama Sulan ke jadi enggau Tingang tu tadi alu betubuh bisi. Tingang ke jadi enggau Sulan, Tingang tama ke bilik sida tu rumah Layang nguai. Gaga chukup pengaga Layang seduai Jelimah meda Sulan tu betubuh bisi tauka ngandung. Nyuna sabar seduai iya ka bayam uchu. Dia deh lemai sigi maluh Julan enggau entua indu Julan Riti bisi pulai ke rumah laban udah lama amai dua minggu sida sebuat enda nyenguk rumah panjai. Sida iya ke pulai lemai nya pulai seraya ke nungkun api ba dapur menya. Riti tu nyau ka agi iya begulai enggau maluh seduai menantu indu nya ba langkau umai din. Nama kebuah pia? Laban ba din chukup nyamai. Enti iya kediri ba rumah panjai dia legi, Riti suah disindir Jelimah enggau tuai rumah Layang jaku belama. Nyadi malam nya udah ke tembu ngintu diri makai malam maluh riti enggau julan alu pansut ga ke ruai duduk betunga enggau bala mayuh. Orang da rumah panjai nyu rindu gawa ke sida tiga laban ke lama enda bepeda. Nyadi ati Julan tu lelengau mai ke madi iya Sulan. Au nyu jejengau ga pala iya peda iya nadai ga pansut sida iya. Dia iya lalu nanya ibu bilik sepiak. Ibu. Bisi dia Sulan ibu. Nama tak lalu nadai meda sida sebilik pansut ngayan kediri. Pia ku Julan nanya ini bejau. Eh anang ngiga sida sebilik nya ka pansut dindu. Sekumbang Sulan nya ke betubuh bisi. Sigi enda dasuh apai indai seduai pansut keruai. Kengka ke bisi pansut laki iya tingang enggau apai dilayang aja. Pia. Ko ini bejau madah ngagai Sulan. Aa ninga nya tadi ini bejau madah ke Sulan tu betubuh bisi. Alu gaga pemadu gaga meh Julan tu tadi wai. Laban iya ninga madi nyu betubuh bisi. Baik kelalu gaga dia Julan tu enda tingat ke apai enggau indai iya kena rindu ke iya. Dia deh Julan pan alu angkat alu nyau ga belawa tama ke bilik sida kin alu ngiga Sulan. Betul bendar ga Sulan maya nya. Duduk ba bilik besai dia, ninga Julan tak ngangau ke nama iya. Dia Sulan lalu gaga amai iya. Naka pengaga iya meda madik tuai iya bisi datai ke iya. Julan enggau Sulan pan alu ka beberap. Seduai iya ka beberap enggau pangan diri. Kitai ga nemu duai indu. Au ti tambah ke agi diri menyadi sigi baka nya pema lama enda betemu. Berupai tampak mua Julan pia mega Sulan terang mua seduai gaga ke pangan diri. Nyadi Sulan sigi lama udah ka madah ngagai aka tuai Julan. Madah ke berita ti manah madah ke iya betubuh bisi. Tang alu bedau bisi hari laban ke Julan enggau laki iya suah malam langkau umai din jarang pulai. Benung seduai ke nyuka beberap nya tadi. Nyauka da meh nya. Dia ditena mukai-mukai. Mua Julan tak alu berangak. Tak semetap tampak rapai iya layang ba mua kuyu iya sepiak kiba. Tekenyit Julan enggau Sulan tu tadi wai. Mua gaga seduai nya tadi ke beberap enggau pangan diri pan lalu tekala nya mega bebali. Apai Julan ke benama Layang pan lalu ngirit Julan tu pansut ari bilik besai nya. Tudah Julan nyungau sabak-sabak iya wai enggai dirit apai iya laban ke ka betemu ka berandau enggau madi iya Sulan. Pia mega Sulan. Meda pai iya ngirit madik tuai iya Julan pansut ari bilik nya, Sulan pan lalu angkat ka nagang apai iya enda ngasuh udu enggau Julan. Tang meh indai sida Jelimah pan lalu nangkap jari Sulan enda ngasuh Sulan nitih ke Julan kin. Au kasih meh seduai iya diri menyadi sapit ditagang baka nya begulai enda dasuh betemu. Nyabak meh Sulan ngangau ke Julan rauh-rauh. Pia mega nyabak ga Julan ngangau ke Sulan sambil jari seduai ramang-ramang ka nyapai jari pangan diri sambil nyabak. Sulan ngangau ke Julan ari bilik besai, Julan ngangau ke Sulan ari mua pintu ruai. Tudah tingang laki Sulan, iya enda enggau nyerara ke utai nya laban iya nemu nya sigi dendam lama sida iya sebilik sebedau iya nama nerimpu ke bilik iya. Tudah Julan nyabak meh. Tudah tuai ba mua pintu duduk dia iya. Nyu malai ba mua pintu ruai dia sambil iya merening ke dalam bilik kin. Rangau-rangau tudah tuai ngangau ke Sulan. Nyadi Sulan tu engkuda ngan nyadi laban tagang indai iya. Anak sial. Anak nadai guna dinya. Anak ngasuh mua aku tu malu. Anang bemimpi nuan ka betemu begulai enggau madi nuan Sulan nya agi. Anang agi iya datu nyudah betubuh bisi. Enggai ka anak dalam perut iya nya ila kena rampit penyial seduai di laki di maluh. Nya Sulan sigi anak aku ke mending ke jaku aku. Alu meri aku uchu. Nuan bisi meri aku uchu. Ni anak seduai di laki di kampar nya. Nama nadai deh. Enda cuma di nya punas. Alai pulai kin. Anang ka semak enggau Sulan nya agi. Ti aku nemu di tama ke bilik tu baru begulai enggau Sulan nya di aku bunuh. Pia ku Apai Julan gawai. Merak tudah Julan ke agi rangai-rangai nyabak ba mua pintu ruai sida iya dia sambil iya nyabak rerangau ngangau ke madi iya Sulan. Apai iya Layang bejaku sambil nunjuk ngasuh iya pulai kin setak kin. Nyadi maya nya ku jerita. Kitai ga nemu enti rumah panjai kelia pama udah temu makai pansut magang orang duduk murang berandau mati diri seraya ke nganti mata ka tinduk. Maya nya orang ke duduk ba ruai malam nya nyau sigi udah penuh betugung ba ruai sida tuai rumah layang dia laban ke ninga nyawa tuai rumah layang sei merak nganu julan. Pia meh orang ka nentu nama te kemegau, nama te kepelaya. Nyadi malu ah laki Julan iya pan alu belubah iya angkat mansang ngagai bini iya Julan ke nyau duduk sambil nyabak rangau-rangau ngangau ke madi iya Sulan. Maluh tu ku jerita nelap amai iya manah iya enggau enggau Julan nadai kala jai jaku nadai kala jai mua. Alai, bai pulai kin bini di nya. Laki nadai guna, laki kampar, laki sial. Aku enggai meda mua dek agi, benci, begedi aku meda mua di nya. Kada anak di nya mai anak aku punas jadi enggau di nya nyu nadai anak. Pia ku tuai rumah Layang Apai Julan agi degi-degi nyu bechekak pinggang nyadi ke sekali tu iya nyu bediri betengah ruai. Merak tudah maluh ke begadai ngangkat ke Julan nya tadi agi siku-siku nyabak. Tudah maluh seleka pan iya enda nyaut keterubah duai iya Julan jadi nyentuk ke diatu. Maluh sigi nadai kala bejaku ngutul rumah layang enggau entua laki iya. Bekeni-bekeni pentua laki iya meri jaku jai ngagai iya, Maluh enda nyaut. Ditat ke iya meh dalam ati. Anang kelalu bejaku jai baka nya enggau menantu tuai. Ukai kitai nemu. Bedau maya seduai diberi Petara anak kini, ni nemu pegila lusa tak bulih kini seduai iya. Enda tau kitai mandingka anak kitai baka nya. Jai manah menantu kitai meh, anak kitai meh enggau iya jadi darah getah kitai empu menya. Nama kelalu balat jai enggau menantu baka nya. Baka kena tuai. Pia ku Jemat. Nyadi jemat tu bala peninga. Alai iya berani bejaku nekup tuai rumah layang tu nganu anak iya Julan enggau menantu iya Maluh ba ruai dia. Jemat tu mandal tuai rumah layang. Nya alai orang bukai sigi enda berani bejaku enda berani ngeretik kelimpah ari mandal iya jemat. Jemat tu iya nyuna liat ati agi meh iya. Tak agi ka tuai rumah layang nya tadi ku jerita wai meri menantu iya maluh nya jaku jai. Tang pengudah ke tekup mandal iya jemat dia tuai rumah layang pan lalu tengkelap. Meda pia tuai rumah layang lalu nikup ke pintu ruai ti pintu beli besai dinga ke bedegum pintu nya. Tikup kudu du mua iya mirah. Baik ringat sereta pedis ati. Au meda pia tadi jemat pan lalu ngasuh sida ke bisi ba ruai dia bela mulai kediri empu ke bilik magang menya. Malam nya bendar amai julan tu nyabak malu sereta pedis ati digaga apai iya baka nya. Tambah mega. Iya malu kediri dipadah ka apai iya nadai anak. Dipadah ka apai iya punas meh padah ka apai kumbai apai anak sial anak nadai guna menya. Taja iya gali tang iya seruran nyabak berari nyu ninga meh laki iya maluh nya tadi. Maluh tu pia ga. Laban ke mensia nemu meh kitai pedis ati diberi orang jaku jai baka nya belama lama ba mua orang mayuh duai. Kebetang bendar iya maluh tu kasih ke bini iya. Tang kati ku enggau. Nyadi bala peninga nyu serekat dipandak kitai jerita. Takah empat bulan pengudah utai nya nyadi tadi. Nyu berupai deh perut Sulan tu tadi ko jerita. Laban iya ke nyu ngandung nyu empat bulan iya dah. Malam siti dia ditena mukai-mukai ko jerita. Dia Sulan tak tegelincir ari tangga sadau sida nya lalu terengkah da baruh dia. Aaa nama agi deh begau meh sida sebilik ninga nyawa Sulan ke nyerauh enggau sabak sabak ngingar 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 nya. Nya meh laki iya tingang lalu berumban ga belawa napat ke bini iya nurun ari sadau nyin. Peda maya nya, darah sigi udah machir-achir ba tikai bemban dia. Indai iya Jelimah nyu manjung meda utai ngemalat nya. Pia mega apai Layang pan mati kutu. Darah mayuh amai pansut, ku jerita. Jul eh Sulan iya nyunda dapat encelak ke mata iya nyu lemi tulang. Oh gugur meh kandung Sulan malam nya ko jerita. Ukai kengka iya gugur ke anak dalam nya aja bala peninga. Engka darah Sulan nya kelalu mayuh pansut balat amai pansut. Dia deh Sulan nya maya nya iya ke dipangku laki iya ke ditunga apai enggau indai iya tak alu luput alu mutus ke seput iya malam nya mega Sulan tu mati. Dia dapai layang pan lalu nerantang ketawa begau. Orang pan lalu begau bela belawa mansang ngagai bilik tu rumah layang kia malam nya laban ka nemu nama utai ti nyadi. Dinga nyawa Jelimah udah rauh-rauh nyabak. Laki Sulan Tingang pan pia mega nyau rauh-rauh nyabak sambil merap Sulan ke udah mati. Sulan pan lalu dintu sida iya malam nya hari siti Tingang laki niang Sulan ngasuh dua tiga iku sida ke rumpas-rumpas agi ke orang bujang bepadah ngagai langkau Julan seduai Maluh enggau Riti ba langkau umai din. Madah ngasuh sida tiga datai laban madi Julan udah nadai. Tang tak bedau sempat sida ke diasuh Tingang nya nurun ke tanah dia tuai rumah Layang entua Tingang ke laki lalu meletup gari kaki lima enda ngasuh sida nya tadi nurun madah ngagai Sulan seduai Maluh kin ke langkau umai kin. Laban ko tuai rumah. Pemati anak iya Sulan enggau anak ba dalam perut iya nya sigi dirampit Sulan seduai Maluh. Pia ku tuai rumah Layang. Tingang mina ngilik kepala aja iya meda ulih entua laki iya. Enda nemu ka bejaku nama agi Tingang. Dia mih iya duduk nunga bangkai niang bini iya. Tiga hari udah ditunga ba ruai dia bangkai niang Sulan iya pan lalu dah njung nyadi baka selama ga genap dua minggu sida riti Julan Maluh mulai kediri ga ari umai nyin ke rumah ke iya laban ka nungkun ke api ba dapur. Kira ke ngambi semalam dua pia sida di rumah udah nya baru sida pulai ke langkau baru. Sida iya sebuat enda berumban laban hari maya nya sigi manah. Panas nyentuk ke lemai. Malam pengudah ngentu diri makai malam dia sida tiga bela pansut ke ruai. Peda julan seduai maluh. Orang tan nadai mayuh duduk ba ruai enda baka ngelama tu. Ti ngelama tu udah penuh ruai. Bala endur nembiak belawa kiba belawa kanan betundi. Tang malam nya tak sunyi. Betul bendar ga maya nya udah. Kedua minggu sida serumah baru udah ngetas ulit takah beberapa hari sebedau sida iya datai sebedau sida tiga pulai ke rumah. Nyadi bedau tentu mayuh bendar ga bala ka pansut ke ruai bisi nya mina siku dua meda pia pansut ini bejauh bilik sepiak riti. Iya ke pansut entadi ku jaku. Ka ngambi sereta madam ka api ruai iya. Dia ini bejau temeda sida tiga duduk di ruai berandau kediri betunga. Apu tumu deh ngambi lampu ini tak agi tumu bendar malam tu. Ku Julan meda ini bejau nya pansut ari ruai lalu ka ngambi lampu. Meda pia ini bejau pan lalu enda nyadi ga iya pan lalu limpang ga duduk nunga sida iya tiga ba dia. Kasih ukai bula enda kasih sereta sinu meh aku ngenang kita tiga uchu julan. Tak nadai nemu rita lelalu meh kita tiga nama pengawa ke nuntung kami di rumah ditu sekumbang kita ke malam langkau umai din. Enda sekali meh kita nemu kami tuntung penusah. Pia ku ini bejau madah ngagai sida tiga sambil megai jari Julan. Apu iya lapa ga kita enda madah petesau ngagai kami ba langkau umai din deh ini. Ukai kita enda nemu jalai kin, tawas jalai nya kin. Pia ku Julan. Ka meh madah agi kita sehari nya tang meh tagang apai nuan laban enggai ngasuh kita nemu enggai kita datai pia ko apai di uchu. Ko ini bejau ga. Bah nama utai ke dikemegau kita deh ini ba rumah tu padah ke dia meh ami kami tu nemu. Ko Julan ga nanya ini bejau enda sabar ka nemu nama penusah sida berumah dia sekumbang sida ke nadai di rumah. Nyadi ini bejau ka lelekat mulut iya nyebut madah laban iya nemu Julan sigi enda arap ka jaku iya ti Sulan tu udah mati. Emm nya muchu ka enda madah salah ga ka aku madah aku kasih ke nuan ga uchu laban aku laban alu enda nemu berita le lalu. Ngarap ke nuan besabar meh legi au pema udah nemu nama utai ke bendar. Ku ini bejau. Iih uji telu padah dia neh wai anang tangguh-tangguh. Ko Riti. Riti tu nyau gagit ati ka nemu nama utai nya. Meda pia ini bejau pan lalu nusi ka nama utai ti udah nyadi ngagai madi Julan ke benama Sulan. Alu bekeni ke Sulan tu tak tau mati. Nusi ke Sulan tu tegelincir ari tangga sadau lalu darah chukup kelalu mayuh pansut nya ngujung ke Sulan tu mati. Aaa pengudah ninga nama utai ke dipadah ini bejau nya tadi dunya maya nya asai ke ngetu enda lama ba Julan. Mata iya lalu meliar. Mulut Julan teganggam enda lama. Dunya asai ke petang, seput asai ke ngetu, kedap asai ke badu engketap. Dinga ku enda lama udah nya nyawa Julan pan lalu nyerauh enggau naka pengingar-ngingar-ngingar iya nyabak ke adik iya Sulan. Orang maya nya sigi nyudah ka berengkah ninduk kediri ba bilik din. Tang nyau tejanggal. Laban ninga munyi nyawa orang ke nyabak ba ruai dia nyau nyerauh sereta nyabak. Orang penalu begau ga bela sampal pansut ke ruai. Enda tinggal mega tuai rumah Layang seduai Jelimah alu nyau ga pansut ke ruai enggau orang ngesah dini tunga munyi nyawa ke nyau rangai-rangai nyabak nya tadi. Peda ruai maya nya sigi udah penuh laban bala mensia. Riti seduai Julan sigi udah beberap enggau sabak-sabak sereta apai Layang seduai indai Jelimah datai dia. Dia Julan lalu tepeda ke seduai iya. Nama kebuah Dinda ngasuh orang madah ke aku indai madi Sulan udah nadai sehari nya apai. Nama ga penyalah aku nyentuk ke seduai bangat enggai benci meda aku. Kasih deh Sulan udah nadai au nyunda sempat aku meda iya ke penudi. Nyu baka ku kai anak seduai ga ngaga aku tu apai indai. Ku Julan sambil enggau sabak-sabak iya tadi au dia meh apai enggau indai iya. Tudah mata indai iya nyu lelintu merening ke bukai. Mimit nadai meh iya gawa ke anak iya empu. Pia mega apai iya Layang kuring meda maluh enggau Julan dia. Eeh. Enda ka gila ngasuh dinya betemu enggau niang Sulan nya aku tu. Enggai kami tu rampit penyal seduai da laki di. Nya niang Sulan ke mati nya kada enda ketegal di ke datai ke bilik kia sehari nya deh. Kena rampit di. Uji ta di mati. Di ke sial di kena nemu jaku ajar enda ninga jaku apai indai. Idup nadai beguna anak baka di nya. Ko apai iya Layang ga bejaku ku dik wai. Layang enggau Jelimah pan lalu nyau ga mulai kediri ke bilik kin baru. Ninggal ke sida ke benung betugung begelumu dia. Mimit nadai meh seduai iya ngira pemedis ati anak seduai Julan. Tudah maluh dia mia duduk. Enda mansut ke leka jaku laban enggai dipeda bala mayuh belaya. Au nyu pulai ke bilik meh orang nyu tinduk penema semua. Malam nya maluh tumu iya tinduk. Nyadi Julan agi duduk enggau indai iya aaa Riti ba mua kibung dia. Riti enggai ga iya tinduk dulu ninggal ke Julan ke agi nyabak sesiko dia. Nyadi pagi siti nyu pagi tu maluh tu bejaku enggau bini iya enggau indai Riti. Emm seduai nibuh enggau aku pulai ke langkau kin ba rumah ditu aja meh seduai dulu. Dikena benyamai sereta bebasa ke pemati niang adi Sulan. Ngulit kediri empu meh nuan basa ke niang madik nuan nya wai sulu Julan. Nadai ga utai entu dikereja dumai din. Awak ka aku aja empulai kelangkau kin. Dia meh genap dua minggu ila baru ku pulai baru ke rumah kitu. Nya baru kitai kin ila. Ditu meh seduai indai benyamai ke ati diri empu nyaga ngemata ke julan. Ti panjuk aku bisi bulih jelu pila lusa bisi ga aku rembus kitu nganjung lauk ke seduai. Nya mayuh lauk uhh bai kitai ari umai tadi. Enda baka iya. Ko Maluh ga bejaku madah ngagai bini iya Julan enggau indai Riti pengudah ke tembu makai pagi nya. Au ninga pia nadai ga bantah seduai pengudah ke tembu beradu dia deh maluh palu nyau ga iya mulai kediri ke langkau kin. Sereta iya datai ba langkau dia maluh ngetu enda lama pengudah ke ngintu diri iya pan lalu nyau ga mupuk baru. Ke sekali tu maluh tu bejalai tunga kili kin. Kira bisi enti kitai kira ke pejalai sejam setengah pia meh. Peda maluh tu pan lalu nuntung ga ba alai ke deka dituju iya. Sereta maluh datai dia, dia maluh lalu ngiga dini endur pendam madik julan ke benama Sulan. Nya nyung agi pendam agi kubur pendam maluh nya tadi ku jerita wai. Nyadi maya nya nyamai dikelai ke iya laban bekau sereta tanah agi baru bendar au ari pendam bukai. Sereta maluh datai dia, dia iya pan lalu berengkah ga nyengkubang pendam niang Sulan nya tadi ku jerita wai. Pemuas iya ke nyengkubang nyengkubang numbak ngerumbak pendam tadi dia iya perlu tulih ke ti lungun tauka sentubung niang niang Sulan. Tan nadai bebebah orang menua tangkup sentubung nya pan lalu dipecah ke iya. Sereta nya tadi lalu peda bangkai niang Sulan ke benung ngandung nya tadi. Tak suman iya baka ke tinduk bangkai niang Sulan dipeda maluh. Sinu metudah tuai meda niang Sulan ke mati ngandung tang kati meh ko enggau ati maluh tu udah mutus ati. Dia iya pan lalu ngambi lungga ke udah selit ke ba sarung duku iya. Maluh pan lalu muntas meruti perut niang Sulan. Dia iya penelu ngulih kanak dalam perut nya tadi. Bedau besai ko jerita enda bulih mesai lengan au agi mit. Pengudah ke bulih nya bangkai aaa anak niang Sulan tadi penelu dibalut iya ngena kain chelum. Udah nya iya pan lalu nutup baru ga sentubung nya tadi. Lalu dilamun iya baru ga tanah ke udah dikerumbak nya tadi. Udah nya, Maluh pan lalu berumban-rumban ga iya nyingkang tegar mulai kediri ke langkau kin baru. Sereta iya datai ba langkau dulu iya nangkap manuk siku bai iya niki ke langkau. Udah nya iya pan lalu mandi dulu enda berasai hari pan malam. Malam nya. Maluh pan lalu munuh manuk lalu ngulihka darah manuk nya engkah iya ba tachu. Dia maluh pan lalu muka kain chelum ke alai iya mungkus bangkai niang anak Sulan nya tadi. Dia maluh iya pan lalu berengkah ga macha puchau dikena iya ngasal anak niang Sulan nya tadi ke mati ba perut nya. Mayuh mutai nyedia dadu ke iya dikena iya dibacha iya laban ke udah disedia ke dulu magang-magang sebedau berengkah pengawa ngereja ne tadi sebedau berengkah ngereja pengawa nya tadi nyau meh pemuas pengelama lama iya ngadu ke utai nya dia bisi ngempat ngelima jam peda ne peluh manah tudah maluh. Dia maluh pen alu ngiri ke darah manuk ba tachu nya tadi ngagai mulut anak niang Sulan ke udah mati nya. Sereta semua darah manuk nya udah tama ke dalam mulut lalu masuk ke perut kin menya peda lalu tebatuk anak mit nya tadi wai. Lalu tekala nya mega iya lalu chelak ke mata iya lalu melut merening agi maluh idup baru ga anak nya tadi. Akai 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 nemu nya maluh tu tadi ku jerita. Maluh ke bebansa memaluh tu tadi bisi ngembuan penemu utai ke baka tu. Tang iya sigi enda mantai ngelama tu. Diatu dik nyadi ulun aku. Aku ngasuh dik munuh siku mensia ke benama Layang. Sagi iya bedau mati, sagi nya dik enda tau pulai. Pama udah tembu pengawa dik, pulai kitu baru, baru aku meri dik makai. Alai, mupuk kin dik diatu. Pia ku maluh ga wai. Madah ngagai bangkai niang anak Sulan ke idup baru udah asal ngena penemu nya tadi. Peda bangkai anak Sulan pan alu nyau ga ayas lesap nadai dipeda. Ngenyadi enda beketu chara dikena aku ngajar nuan apai. Iya ga nuan udah chukup jai. Jai ulah, jai adat, jai jaku, jai mua meh enggau kami duai anak di Sulan. Aku enda ngawa, aku orang bukai. Tang anak di empu Julan nya ke dikasihka aku. Nyentuk ke madi iya empu mati parai pen nuan enda madahka iya. Julan amai mih lemi laban iya indu. Tang di anang enda ingat, aku enda diau jenuh aja apai. Awak ka aku ga malas ke Julan. Awak ke sama ngasai ke iya meh. Kami duai Julan tu mensia ukai tunggul enda nemu pedis ati. Pia ku maluh. Bejaku kediri sambil nginsap dalam langkau nya tadi. Anang macam-macam wai. Ya bansa orang nya sigi bisi penemu deh enda iya puang ngapa. Nyadi ba rumah panjai din sida serumah sigi udah jenak memagang tinduk. Ditambah ke mega ari mesi-mesi ujan malam nya. Tuai rumah Layang udah sepa jaga tinduk jenak wai nyu bekuruh neka penyenak iya. Tang meh makin lama munyi kuruh tuai rumah Layang nyu makin tendur makin enda inggar agi baka nya tadi. Makin lama nyu makin nadai didinga. Dinga ari pan lalu merambat ujan enggau naka pemalam malat. Udah nya, guntur pen pelupur ba langit din metup guntur kilat nyambar. Dipandakka kitai jerita. Pagi nya, sida serumah begau. Begau ninga nyawa bini tuan rumah ke benama Layang rauh-rauh nyabak. Tingang pen lalu nerantang ke tawak begau nanda ke bisi penusah. Peda enda lama udah nya, bilik sida tuan rumah Layang pen lalu penuh ga laban bala mensia. Dia sida tak tekenyit sereta tebamba meda tubuh tuai rumah Layang nyu kempis baka ke nadai agi darah. Mata iya nyu ngerung tama ke dalam kin. Kuyu penyau baka ke sintak ke dalam kin. Perut iya ngelempis, semua tulang iya dipeda berupai amai ngembul laban nyau ambis darah ba tubuh iya. Tak lama sida serumah bekedumu bekedumu bejaku enggau pangan diri laban bela alit ati meda pemarai niang tu rumah layang nya chukup nyelai. Tak tinggal tulang aja semina kulit ngelamun isi. Pia mega Julan taja pen lebuh maya nya apai iya idup suah meri iya jaku jai tang Julan indu ke mentas sereta enda bedendam enggau apai iya. Dia mia wai nyabak enggau indai iya Jelimah au nyabak ke apai iya nyumerap apai iya. Tudah ga madik iya niang Sulan ga udah mati, udah parai. Diatu apai iya ga mati. Ni enda nyau tebunsa ati tudah tuai. Ari pagi nya ngumba amai ga tan nadai ngetu-ngetu ujan ko jerita. Nyu baka ke nyabak ketua rumah layang ke udah parai mati tinduk. Nyadi. Tiga malam bejarit sida iya ngintu bangkai niang Layang. Dia bisi utai kena manah nyadi. Maya orang ngindu ke ngintu utai berapi ba ujung bilik. Dia enda mukai-mukai. Pintu ujung bilik pan nemu nelenga kediri sida iya pan meda niang Sulan tak bediri ba mua pintu. Bediri ba mua pintu ngayan kediri sambil sida iya meda perut Sulan charik bumbus nyu dila-dila abi iya. Sambil Sulan tu bejaku nanya ni anak dalam perut aku tu. Pia ko niang Sulan wai. Aaa bala indu ke ngintu utai ba dapur berapi tau Par ga ngelari kediri keruai kin sida iya siku penarai tinggal dia. Rauh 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 madah ke niang Sulan nyadi antu antu niang Sulan bekenya meh bisi keda ke nyabak bisi keda ngeluput baik kelalu takut. Nyu diulu ke orang ke lelaki nya baru sida iya berani au senaya nya tadi penadai agi iya. Malam kedua, sida iya ngintu bangkai niang tu rumah layang. Baka nya ga nyadi bala orang ke laki-laki ke nginsap uhh beban ke sentubung lungun ba kaki lima deh tadi dia meh bala laki nginsap becherita berandau meh nya tadi. Dia enda mukai-mukai. Bisi siku lelaki bujang tu benama Lamit. Lamit tu ka kemi. Iya pan nurun ga ke tengah laman kin. Din iya kemi tisi-tisi ti ke tisi kin agi. Benung Lamit tu kemi ku jerita wai. Dia ita ninga orang nyapa ari belakang iya. Ni anak dalam perut aku tu. Pia ku munyi nyawa nya wai. Lamit alu ngelala munyi nyawa nya munyi nyawa niang Sulan. Sereta Lamit malik ke belakang. Dia iya meda antu niang Sulan udah degi-degi bediri ba belakang iya. Lamit meda perut niang Sulan teberunsai. Baka ke diradang orang nadai utai dalam perut iya nya. Lamit pan lalu luput tegali ba dia tekala nya pengudah iya nemu nya antu. Orang pan alu begau ke Lamit ku jerita wai. Pengudah Lamit ngeleda dia Enusi madah kediri bisi meda senaya antu niang Julan nanya ke ni anak dalam perut iya. Ninga nya tadi orang nyu bela takut wai. Takut ke tanah, takut semua meh nya. Au laban sida ke indu malam keterubah meda utai baka nya, lamit malam kedua meda utai baka nya. Malam ketiga baka nya baru benung ne sida indu tu tadi berapi berintu ke utai lauk ba dapur. Ari maya nya nyu tengah malam laban kitai baka kitai ke aaa kati nama nya berumah panjai enti pema tengah malam ngiga kupi manduk mi baka nya kitai tu tadi. Benung dini bejau tu tadi iya masu chapak ba ujung bilik laban ngulih ka ai nya mayuh. Benung tudah tuai masu chapak dia deh ini bejau. Tan sium utai bau tanah bau lang nekus nekus idung iya. Eii ku iya. Nama te bisi bau tanah? Ku iya ga. Angkat dini bejau tu tadi nguing malik ke belakang. Sereta iya malik ke belakang iya sigi udah meda senaya tauka ayas uhh antu niang Sulan tu tadi udah bediri ba belakang iya. Ini bejau meda perut niang Sulan nang sigi udah didilak nang sigi udah didilak telih baka ke di buntas uhh baka ke udah disayat orang nadai utai dalam perut iya. Ini ni anak dalam perut aku tu ini. Pia ko antu niang sulan nya tadi ninga nya tadi ini bejau pan alu nyerauh nyerarat ini bejau tadi alu bekau meh sida iya ba ujung bilik ba dapur ne tadi alu nyau ga sida iya tunda udi belanak ngebu kediri ngidup ke nyawa diri keruai kin baru. Angat tiga malam nya. Ukai nya aja, malam ketiga lebuh sida iya naruh bangkai niang layang agi dalam lungun dia sida iya bisi ninga munyi nyawa Sulan nyabak ba baruh rumah dia. Dui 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 munyi iya nyabak. Didinga sida iya wai. Ni anak aku ba dalam perut aku tu nama nadai. Ni anak dalam perut aku tu nama nadai ditu. Sambil ke dui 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 nyabak. Barang sapa kena nakal. Dia meh. Nadai ngeretik. Nadai munyi sida iya deruai dia. Bala ke indu indu wai nyu nyabak baik lalu takut. Nyo danjung deh bangkai niang tu rumah layang nyadi maya nya. Hari ketiga Maluh tu tadi bisi pulai iya. Tumu iya datai. Orang endang sigi benung beratur deka mai sentubung san sentubung ngemai baya peda Maluh datai. Datai Maluh tu tadi dia iya pan lalu enggau orang ngesan bangkai niang entua laki iya enggau orang numbak ke bangkai mega. Pagi nya bendar sida sebuat ngesan lungun niang Layang laban ngelaban ujan. Nya alai pendam niang Sulan ke udah disengkubang maluh empai lama enda tentu nyengala berupai bendar bekau iya dipeda. Au dipandak ke kitai jerita. Takah dua minggu udah nya dinga parai ga Jelimah bini niang tuai rumah Layang. Pemarai niang Jelimah tuchi sekali sebaka enggau pemarai niang laki iya ke dulu agi suba. Tak ambis darah tudah tuai semina kulit ngelamun tulang aja. Au puas mati maluh wai laban iya ulih bebalas ke pemedis ati bini iya Julan. Kesuah dikenggai ke indai enggau apai iya, kesuah dikumbai mai penyial, dikumbai ngemalu ke mua, dikemalu ke ba mua orang mayuh, ke dikumbai punas nadai anak. Tudah Julan nyau kengka ke iya aja meh sida sedarah agi tinggal, sida iya sepurih keturunan iya. Tudah Tingang nyau tusah ati iya laban ke iya aja nguan bilik nya dia. Nyadi nadai sekali-kali meh sida serumah nemu niang tu rumah Layang enggau Jelimah nya ke mati dikereja ke maluh. Kena iya bebalas ke pemedis ati seduai bini iya ke suah dikemalu ke dikenggai ke disumpah diludah entua indu enggau entua laki ngelama tu. Setaun meh takah pengudah nya tadi. Nyadi jemat mandal tuai rumah Layang pan lalu dipadu ke nyadi tuai rumah sida iya dia. Nganti niang tuai rumah Layang ke udah mati. Pia mega Tingang lalu dipadu jadi enggau anak tuai rumah jemat ke dara ke benama Sudan. Sudan nguai ngagai Tingang ngibun bilik tuai sida Julan. Tingang dipilih nyadi mandal jemat laban iya ke sigi anak tuai rumah Kalang. Nya alai nemu ga iya ngatur mantu tuai rumah jemat megai rayat. Orang pan nadai ga bantah bukai bela setuju ke seduai iya ngempung rayat. Nyadi maluh seduai riti diasuh tuai rumah jemat badu agi nguan langkau umai din. Asuh tuai rumah jemat enda tau enda sama nguan rumah. Tambah mega riti nyu majak tuai nyu enda dapat ti bisi nama utai nyadi ambi nyamai ga. Bisi bala bisi besaup bisi mantu sereta nulung enggau jampat. Pia ku jaku tu rumah jemat nya tadi. Au ninga pia maluh seduai Julan nadai bantah empat hari manah sida iya tiga riti berangkut ke barang ari langkau umai nyin bai pulai ke rumah. Barang ke endang sigi kena beridup ngelama-lama tu meh nya tadi. Nyadi utai ke diibun ke diambi maluh ari perut niang Sulan pan danjung maluh pulai baru. Bangkai niang anak tadi ditumbak ke iya tunga mua ari atas enda tumbak ke ke dalam tepu kin baru enda. Kira ke bisi sedepa meh penalam iya. Dia iya ngelamun bangkai niang anak Sulan nya tadi ba nya baru iya pulai. Ngampun meh iya madah meh iya tadi pengudah Maluh nganjung anak nya tadi ke pendam. Dia meh sida serumah panjai nyu nadai meda senaya Sulan tu selalu ngayan kediri ngiga anak iya. Pegai tuai rumah jemat chelap ko jerita laban rayat iya mayuh agi rindu ke iya megai ari pegai ning tu rumah Layang suba. Sida serumah mayuh enda rindu ke ulah adat ning tu rumah Layang suba ngaga anak Julan baka orang bukai. Nyadi, tiga taun takah pengudah nya tadi, Dia dikena mukai-mukai Julan enggau Maluh tan nerima berita ke manah Julan betubuh bisi. Nyadi Julan ngadaka anak indu lalu diberi seduai iya Maluh nama Aju. Aju tu ngangkat ke indai Maluh ke ari menua sepiak nyin. Ba menua Maluh tu ba sepiak nyin menua Memaluh. Indai Maluh ke benama Aju tu chukup kenakut ke sida serumah ku jerita suba. Laban ke iya bisi ditulung bunsu ular tedung lalu ngeli iya ke betaring dua mua ari atas ayan mimit pansut ari mulut iya. Chukup maya chukup bulan. Dia aju tu suba alu mati tubuh iya dipeda mati tang semengat iya sigi nyadi ular tedung. Nyu nadai orang ngidup meh tudah maluh tu suba laban apai iya nyu bebini baru alu enda ibuh ke maluh. Dia maluh tu lebuh maya umur iya baru manggai sepuluh taun dia iya diibun aki bilik sepiak sida iya suba. Laban ke tinggal ke apai iya nitih ke bini baru iya. Seduai suah agi malam ba langkau umai suba maluh enggau aki nya suba. Enggai nyengulai sida serumah lebuh ke ba langkau umai dia deh aki ke ngibun maluh tu suba ke agi mit suba nurun ke semua penemu ngagai maluh tu kelia. Nya alai maluh tu nemu utai ke baka nya didinga kitai tu tadi. Penemu ngidup iya nemu penemu munuh mega iya nemu. Nya alai lantang amai mati sida serumah dia ku jerita pama bisi bala nembiak sakit pedera renga enda ngira nya besai tauka tuai dia sida lalu nganjung diri ngagai maluh. Minta ubat maluh. Nya alai maluh tu suba lalu dikangau ke sida iya beliau memaluh laban ke iya ke datai ari memaluh. Nyadi maluh enda baka ke enggai ga dikangau ke sida iya beliau memaluh. Akai dai bala peninga nya enda bula jaku aku. Sigi ngerampit sejam jerita kitai. Au. Panjai jerita kitai. Ti baka ke meda TV. Enda nemu empat ngelima kali iklan. Baka nya ke iya tadi. Ti baka ke meda TV rindang kitai meda sida maluh. Meda baka kitai ke meda cerita indon deh. Bisi ke indai ke jai enggau anak, jai enggau menantu baka nya nya tadi. Nyadi nyerita tu lengka ku naka tu ambis ba ditu. Au ngan nyadi karang agi eh ngan nyadi tusi agi naka tu aja karang madi kitai Helen Bintang. Terima kasih madi kitai Helen Bintang udah bekunsi cherita manah amai mayuh pengajaran iya mayuh moral of story iya tadi. Kati baka bala peninga nama komen bisi utai ka komen komen meh aku macha iya au. Rindang aku macha kediri sebedau ka tinduk tuchum meh macha nya tadi. Nyadi terima kasih ngagai kita bala peninga udah mending nyentuk ka ambis betemu kitai ba ensera ti baru deka datai. Nya aja ari aku nya Bujang Pegari tauka Tan Sri Tuan Raja siga semak selalu terima kasih semua bye bye.